Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Deithor angkang along inut kengsang aso Karbi aphan areng ahu kepaso. Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Deithor angkang along inut arphek amohordar keklem abangphu Dadu Jeswar kengsang aso Karbi aphan areng ahu kepaso. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen arphek amohordar license kipi ke Martin Tokbi aphansi pilo. Sitame amethang keklemklesi inut kengsang aso aphansi paklemlo. Bangso pen ajok inut Kensing Rongpi pu abangphu mohordar Dadu Jeswar along 500,000 anbak arphek amen pen tangka cho-endunlo. Lapen 25,000 anke preng chitulo lapen 25,000 dolang sitame keso kecholonglok pen ajoksi mohordar aphan choningrilo. Ne keso melo pulote nangtu chetchetpo pusi choningrilo. Sitame pu inut kengsang aso Dadu Jeswar pen kipu ke, non amat nangtu nangpo pusi kether kehap padolo pusi pherangke athengno kesung kephovek abangphu pen nangchethandun. Lapen la inutvet aphan kali, Deihori Gudam Singnar arong asor inut Volijom Singnar aphan sitame Kongtelong adang hini bike pusitame ponpidet lapen bang kethom abangphu inut aphan ke areng ahu kepaso pusi nangchethandun. Lapen Deithor Deihori angkang arat atum ongdung atum pen pherangke atum athengno nangkethandun ke inut kengsang aso Dadu Jeswar pu abangphu ke hengnopik pusi nangchethandun rinti. Lasi lapuson kehengno dak abangphu aphan arphek amohordar kepaklem ke chokche. Lasi bangso along Martin Tokbi si mo adai che-en nangkokji mo ansose Karbi atum kesung phodun nangkokle pute puta penang arat atum chethan rinti. To tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Arjupo. আচ্ছা, এই মহৰদাৰ দাদু কিবা মানুহজন মানে পিটিছে বুলি এইটো সঁচা নেকি? এইটো অলপ কৈ দিবা। এইটো মই শুনা মতে সত্য। গতিকে সেইবিলাক কাণ্ড কৰাটো মই ভাল পোৱা নাই। মানুহ সংসাৰত থাকিছে, কোনো ধাৰ বোকাৰ থাকিব, কোনো লেনদেন থাকিব, তাক কোনো এটা হ'ব নালাগে। লেনদেনৰ ক্ষেত্ৰত লেনদেন হিচাপত চলিব লাগিব। সকলো জানো যে মই আজি নাই, মই কিবা এটা ল'ম, কোনোবা নাই, কিবা এটা ল'ব, সেই বুলি কোনোবা মটৰ চাইকেল কাঢ়ি ল'ব, কোনোবা এৰেষ্ট কৰি পিটিব, সপ্তাহ সপ্তাহি ঘৰ ভিতৰত ভৰাই দিব। সেই ক্ষেত্ৰত মই প্ৰয়াণ ৰংপি তৰফৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছে যাতে যেন সেইটো বিচাৰটো উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। নিশ্চিত হিচাপত তদন্ত হ'ব লাগিব। কাৰণ কেলে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ দুখীয়া ৰাইজ, কোনোবা ঝাৰু তুলিছে, কোনোবা ঝাৰু মাৰিছে, কোনোবা এটা কৰিছে, তেওঁলোকৰতো হাতৰ টকা পইচা লৈ কাম কৰা নাই। ঝাৰু বস্তু কোনোবা কম হ'ব পাৰে, এই বছৰত বেছি হ'ব পাৰে, অহা বছৰ কম হ'ব পাৰে। যেনেকা তামোল পাণ, যেনেকা বছৰে বছৰে কেতিয়াবা কম হৈ যায়, বছৰে কিছুমান বাঢ়ি যায়। আচ্ছা, এই মহৰদাৰটো এতিয়া এইটো ডাইথৰ এৰিয়াত আহিব দিবনে নে নিদিয়ে? ডাইথৰৰ অহা দিয়া নিদিয়া মই এইটো কোৱা নাই যে সেইজনে আহি যদি মাজু মাজু তেওঁ পিটি হৈ আছিলে। সেইসকলে, যিসকলৰ লগত যে কিবা কৰিছে, কৰাপশ্যন কৰিছে, তেওঁলোকত গৈ কথা মীমাংসা কৰি ভাল হ'ব নেকি? আহিব নোৱাৰে বুলি মই নকওঁ, কি মই নাযাম বুলিও নকওঁ, যে মানুহজনক মই চিনিও নাপাওঁ, দেখিলে চিনি পাব পাৰোঁ, কিন্তু অহা যোৱাৰ কাৰণে মই এইটো ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই। কিন্তু আহি পেলাই সেইবিলাক মানুহৰ লগত মীমাংসা কৰি মিলা মিছা কৰাটো ভাল হ'ব বুলি মোৰ তৰফৰ পৰা, প্ৰয়া ৰংপিৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইমানেই মোৰ কথা। Malong ari Christian abitung an chelangpet pen Inglong Sarpo along sai kedeng. Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kahelo kilometer 20 sose Sarihuti pen Borlangso ahoi along Borsopun mate Inglong Sarpo anglong aphu chongkang tuinai along thengparpan keparjap along mondoli sirkep chelangpet pen kepan kepangthir asai kedengpon. Nihang Longri Baptist Kajalang Amei alongri keparlo angkang Therepo achiklo niphai 10 arni adap porphai 8 ra chitim pen Malong ari Christian kachingrum amei pen patirpi ponsi kedamtang 2022 aningkan pen kadokave chelangpet pen labangso Inglong Sarpo Anglong aphuchong along thengparpan somponlo. Labangso adim ke aphrang phrang ke laso anglong along theng lohan kachuri dam kedam atum phere meme. Athema hadak kedam atum jasemetpet ke hadak lam juno, lam kanglit, lam kangther lapen barpi barso chiti longle lapen manghu mangram det titi. Lapen ladak ke teke sarpo kedo adimlo, teke angthor ta thetan do. Laso Inglong Sarpo Anglong along thengparpan somdet pen pini arni anta thang phere meme angthek avelang. Thengparpan keparjap adung arai malom kepalang meji aphan alir acham kipi ponji aphan mir abiri, kove abiri, theso abiri lapen ason ason athesere Hemphu abiri kapinchongji aphan mondoli isi pen bang kep kep chetongdunsi kepan kepangthir asai klem ponlo. Labangso ahut kachetongdun bang 100 sose amethang methang ahem arit asai dorep puvoiphit seta sai mesen pen klem pachun ponlong pamelo. Non prapjin pen labangso Inglong Sarpo Hemphu abiri along kedam kevang aphan tovar mesen akenangsot nai dolang. Lasi komane ning keme abangphu bangphi jongsi do pulote nangrapdun tha pusi choningri pon pado. Malong ari Christian kachingrum amei ameiphu Simon Rongpi, kongchunbang Joel Singnar, dihin rimbang Khorsing Teron, pastor, deacon, manpeng kedo abangphu atum lapen ongdung arat cherap chetodun. Nelitum labangso thengparpan kevan ke lake bang 15 ne an pensi dak an nangpalelo. Non la hadak nangtum labangso thengparpan ke edim pen hula Alepi pen ko-an kilometer doji nangtum ne, nangtum? Block pen dak la non thengparpan ke edim an ke kilometer 13 bak do tahai. Lapen dak non kechelat bom atovar pen abang ke kilometer 1 ma 1 ra chitim an bak dokok tahai. Labangso kesom ke tangte la pu Sarihuti lapen Borlangso dak si kesom ma mate Kolasong dak si nangtum kesom pon? Oh, Sarihuti lapen Borlangso dak lo. Nangtum labangso thengparpan kesom pon ke. Lapen laso Anglong Sarpo ke nongnam kachethang anglong lo Karbi Anglong angbong pen ta. Lapen aphrang phrang ke teke tame do, lapen non puta angthor pen ne hapu langroi nathu angthor tame do, lapen laso adim along ke aphrang phrang ili abarim adhorom kedo atum tame alangtum karkli kaphijo det atum arnam me kachirip thip atum si vang uncho. Sitame pini arni an abang ke itum kachiki arnam ajakong kithi pen ajoksi pini arni an ke kadokave kebi kithi heme jangre lapen kadokave tame vangphun lapen damphun. Thang kesiksak tame ave. Nangtum kamatha pon labangso thengparpan ke-i pon pen nangtum kamatha pon pen ephrang kevangji lang aphan nangtum kopisi kamatha pon pensi labangso thengparpan ke-i pon? Bangso thengparpan itum ke-i pon abang ke lahelo. Labangso thengparpan i-det pente itum malong ari along tame isi kachingthur angthek ta doji lapen keso ke-un-e pen an tame kejok longji lapen mo aphi a-ove atum tame aphrang phrang keklem atum keklem tekang asin mate apotlo pu kapachethan longji aphansi nelitum labangso athengparpan i ponlo. Labangso thengparpan ke-i lake nangtum Inglong Phuchong si ke-ilo ko kachechar, penang nangchechardet apuson do ma? Oh, laso thengparpan nelitum la arleng ber nathu an sai sai ta jo panlaplo pulo tangte Borlangso pen tame nangchecharji lapen Sarihuti pen tame nangchecharji. Kalang dei. Labangso anglong jongsi sunamtuk pute konat nangleji lake? Laso anglong pen suntuk pute ihi ke Kalajuni alangroi lo, Phonglangso alangroi lo, lapen ihi ke pu Borpung Tarapung pu kacheleng ato.